I te mea tātou, te ʻōpuaraʻahia mai nō te patu i te fare. Vous savez, lorsque l'idée a surgi de pouvoir construire cet édifice, E au ʻia ʻimihia te tahi mau feiā ʻaravihi nā rātou e faʻahaere mai i tā parau ʻohipa. Il a donc fallu trouver, si ce n'est le meilleur des, non pas architectes, mais entrepreneurs pour la construction de cette église. I mua ia tātou, tē vai ra e toru tāpena tei pāʻina mai i te pahi o te fare. Alors, devant nous, nous avons trois commandants de bord qui ont donc contribué à la construction. Hiʻo mai tātou te pae maitaʻi, tē vai ra rātou i ʻō nei i mua nei. Alors, nous voyons du côté mer là-bas. Tē vai ra Papi Edouard, tē vai ra Volma, tē vai ra Vahimara Léon. Nous avons frère Edouard Onohea, et notre frère Volma et notre frère Vahimara Léon. Faʻaroʻo mai tātou, te hōʻē, roto ia rātou, tē vauvau mai te mau manaʻo rarahi, te rēni haerehia mai nō te paturaʻa mai i te fare. Nous allons donc écouter quelques mots au sujet de quelques points sur la construction de cette église. Je voudrais, au nom de chacun de nous cet après-midi, remercier notre Tāvana pour ces quelques mots partagés. E manaʻo nei au e 40 matahiti i muri aʻe, ʻaita i maoro, nō te mea ʻite atu ra e Masami Hiro i te ʻāfaʻiraʻa mai 20 sur 20. Nous pouvons dire que après 44 ans d'études philosophie, ben, Marcel Milo a amené son 20 sur 20. E tē ʻore ʻaita tō tātou tāvana i ʻite nā mua, i teie mahana ʻua ʻite ʻōna 20 sur 20. Ko 20 e nā. Alors, à l'époque, à son examen, il ne savait pas c'était quoi la note, mais le professeur Marcel Milo, il avait déjà accordé 20 sur 20. Parau mau, e te mau manihini, tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie Bātere. Il est vrai, frères et sœurs, chacun de nous qui sommes réunis, nous nous retrouvons cet après-midi Nō te ʻōpua i te mau ʻōpuaraʻa rarahi mai teie te huru. Pour mettre en place de grands travaux, de grandes décisions. E au hoʻi ʻia pārahi feruri. Il nous faut nous asseoir un bon moment et bien réfléchir. E i tō te ʻĒtārētia ʻōpuaraʻa e patu i tāna fare faʻarahi. Lorsque cette église, à l'époque, a pensé à agrandir cette chapelle, E rave rahi te mau mero o te ʻĒtārētia tei manaʻo ē terā noa hoʻi teitei o te fare, ʻua huru ʻāʻano riʻi rā. Beaucoup ont juste pensé, donc, toujours la même hauteur, mais on va juste élargir. I te taime haʻamatahia ai te fare pureraʻa. Et lorsqu'on a commencé à construire, Pauroa mātou i te ʻoaʻoaraʻa. Nous étions tous heureux. Te taime rā, tē haere noa ra te paturaʻa. Alors que tout commençait à se monter, Tē ʻite atoʻa ra te mau mero ē, e ʻere te fare mai tā rātou i manaʻo, e fare rahi rā. Et alors, l'église commençait à constater que ce n'était plus ce qu'ils avaient pensé comme église, mais c'est quelque chose de bien grand. E mai te mea e tiʻa atu vau i mua ia tātou i teie hora. Si je me tiens devant vous à cette heure-ci, Hinaʻaro noa au e ani tātou taeaʻe Volmar e ʻo Léon, tātou taeaʻe Léon. Je voudrais juste demander à frère Volmar et Léon. Terā e toru mero o tā te ʻĒtārētia e māʻiti nō te arataʻi i te tāpura o te paturaʻa o te fare pure. Voilà donc les trois personnes qui ont été désignées par l'Église pour prendre en main la construction de cette chapelle. E ʻere i te mea ʻōhie. Ce n'était pas facile. ʻA māuruuru rā mātou. Mais nous voulons remercier. I te itoito o te taʻatoʻaraʻa. Remercier le courage et, on va dire, le cœur généreux de chacun. E, ʻia parau na e au te itoito o te taʻatoʻaraʻa, ʻaita vau e parau ra nō te mau metua tāne anaʻe. Alors, lorsque je dis le courage de chacun, je ne m'adresse pas seulement au papa de l'Église. Nō te mea tē vai ra te tahi mau manihini ʻo tei haere mai nā Tahiti mai, nō roto mai i te ʻĒtārētia nō Tipaerui. Parce qu'il y a beaucoup de personnes qui sont venues d'autres églises comme ceux de l'église de Tipaerui. I tō rātou taeraʻa mai i ʻō nei. Et lorsqu'ils sont venus, ʻUa hiti mahuta rātou i te ʻiteraʻa nā te mau vahine pūtō ra te purue tīmā. Ils étaient étonnés de voir que c'était les mamans qui étaient là à pousser les brouettes remplies de ciment. Teie mahana tē patu atoʻa ra rātou i tā rātou fare pureraʻa. En cet instant, ils sont aussi en train de construire à Pamatae. E ʻua ani mai tō Tīpaeruʻi i te mau tuahine nō Bora Bora nei, i haere atoʻa mai i Papeʻete, nō te tūraʻi i tā rātou puruatima. Et ces membres d'église de Tipaerui, voyant, ont vu les talents de ces mamans avec leurs brouettes, ils ont même demandé nos mamans de partir là-bas pousser leurs brouettes. ʻAita rā mātou i fāriʻi, nō te mea faʻaherehere atoʻa ra mātou i tō mātou mau māmā, ānei rātou e pohe ʻoiʻoi ai. Mais nous n'avons pas voulu laisser nos mamans partir, de peur de les perdre un peu trop tôt. Teie mahana ʻua oti te fare. Aujourd'hui, tout est fini. ʻAita vau e hinaʻaro e parau, haʻamāuruuru ia mea, haʻamāuruuru ia mea. Je ne voudrais pas dire merci à tel, merci à tel et merci à telle personne. E taiā vau, ʻo tē moʻehia iāʻu te tahi. Car j'ai au fond du cœur une crainte d'oublier une personne. Fāriʻi mai rā ʻoutou nō te mea tē vai nei te tahi mau iʻoa riʻi noa tāʻu e faʻahiti, nō te ʻohipa rahi o tā rātou i rave. Mais recevez juste quelques noms pour les grosses œuvres qu'ils ont fait. Nā mua roa. Tout d'abord, tē vai nei te tahi mau taʻata ʻāpī. Il y a quelques jeunes. Mai te haʻamataraʻa mai o te fare pureraʻa, e tae roa mai i teie mahana, ʻaita rātou i faʻaruʻe noa atu. Depuis le début de la construction jusqu'au dernier jour de cette construction, ils n'ont jamais quitté les lieux. Nā niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia, māuruuru i tō ʻoutou itoito. Alors, c'est au nom de toute l'Église que nous voulons adresser ces remerciements. Māuruuru te hōʻē taʻata ʻāpī, tātou taeaʻe Bian. Je voudrais aussi remercier notre frère Bian. Mai te haʻamataraʻa mai te fare pureraʻa. Depuis le début de la construction, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna taime. Il a donné de son temps. Nō te mea nāna i faʻatoro te mau niuniu uira atoʻa o te fare pureraʻa. Car c'est lui qui était en charge de tirer toutes les lignes électriques et électroniques dans tout cet édifice. E pīhaʻi iho iāna. Et à côté de lui, tē vai ra te hōʻē pāpā. Il y avait un papa. Nehenehe au e parau ē nā rāua i arataʻi te pae uira atoʻa o te fare pureraʻa. Alors, c'était tous deux qui faisaient donc assurer toutes ces lignes. E tei ʻō nei tō terā pāpā, tō tātou ia taeaʻe Gérard. Alors, ce papa est parmi nous, notre frère Gérard de Raʻiātea. Taʻa ʻē aʻe te reira. À part de cela, tē vai nei hōʻē māmā tāʻu e hinaʻaro e haʻamāuruuru. Je voudrais aussi remercier une maman. Haʻamāuruuru taʻa ʻē. Un remerciement très particulier. E ʻia parau nei au i teie parau. Et quand je dis cela, tē ani ra vau i te mau māmā atoʻa o te ʻĒtārētia. Et je dis aussi toutes les mamans de l'église. Nō rātou atoʻa teie parau. Ces paroles aussi sont pour vous. Haʻamāuruuru taʻa ʻē ra vau i te metua vahine. Je remercie particulièrement cette maman. Nō te mea mai te taime i patuhia ai te fare pureraʻa. Car depuis cette construction, noa atu ʻaita te ʻĒtārētia e ʻaufau iāna. Même si l'église ne lui donnait rien, tei ʻō nei ʻōna i te mau mahana atoʻa. Elle était là tous les jours. Fātata roa e piti matahiti. Presque pendant deux années. ʻAita ʻōna i faʻaruʻe i te. Elle n'a jamais quitté les lieux de travail. E hinaʻaro au e, nā niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia. Je voudrais donc, au nom de l'église, haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou tuahine Élise. Remercier notre sœur Élise. Māuruuru i tō itoito. Merci pour ton grand courage. Māuruuru i te ʻĒtārētia tāʻatoʻa. Merci à toute l'église. Māuruuru i te feiā ʻāpī. Merci à toute cette jeunesse. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou, tō te huiraʻatira. Merci aussi à chacun de nous, nous, la population de Bora. ʻUa ʻite atoʻa au. Car je sais aussi. ʻUa ani atu mātou te ʻĒtārētia i te mau tauturu tauihaʻa. Nous avons eu besoin de votre aide. Nō te mea tē vai ra te tahi taime besoin mātou i te serre-joint ānei, ʻaore rā te tahi atu mau mea. Alors que nous avions besoin d'outils et de matériel comme des serre-joints. E faʻatoro mai ʻoutou i te hōroʻaraʻa mai te mau tauihaʻa nō te faʻaʻohipa i tā mātou. Et de tout cœur, vous avez contribué et donné tout ce que vous aviez. Fāriʻi mai ʻoutou i te haʻamāuruururaʻa a te ʻĒtārētia ia ʻoutou pāʻatoʻa. Recevez le remerciement de l'Église. Te taime hopeʻa roa nei. Alors, tout dernièrement, ʻua vai mai te hepohepo riʻi i roto i te ʻĒtārētia. Il y a eu quelques remords dans le cœur de l'Église. Nō te mea, Parce que te taime i tuʻuhia ai te taiʻo mahana nō te tomoraʻa. Quand la date a été mise en place pour cette inauguration, tē ʻite ra mātou i te rahiraʻa o te ʻohipa e toe. Et nous avons vu tout le labeur, tout le travail à finir, énorme. E mai te mea nā mātou noa e rave. Et si nous le faisions nous seuls, eʻita teie ʻohipa e oti. Nous ne terminerons jamais. Hinaʻaro au nā niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia. Je voudrais, au nom de l'Église, i te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou tāvana e te faʻatereraʻa o te ʻoire. remercier notre tāvana et tous les ouvriers de la mairie. Tei tono mai te feiā ʻaravihi, feiā ʻohipa o te ʻoire. Qui ont choisi les meilleurs ouvriers de la mairie pour nous aider. E ʻua haere mai te mau feiā atoʻa, te feiā ʻohipa o te mairie, e ʻua faʻatoro mai rātou i tō rātou rima i roto i nā hepetoma i maʻiri. Et ces ouvriers de la mairie sont venus avec leur talent et leurs mains pour construire, pour continuer et terminer cette église. ʻUa ʻāmui mai rātou e ʻo mātou. Ils se sont unis à nous. E ʻua tāhōʻē mātou i te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. Alors ensemble, nous avons tenu à terminer. I teie mahana. Aujourd'hui. Tē hinaʻaro nei au nā niʻa i te iʻoa o te tāʻatoʻaraʻa. Alors je voudrais, au nom de tous, Māuruuru maitaʻi, te feiā rave ʻohipa o te mairie. Merci et merci beaucoup aux ouvriers de la mairie. Chacun de vous. Māuruuru i te faʻatereraʻa o te ʻoire. Merci aussi pour les dirigeants de notre mairie. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Que Dieu nous bénisse chacun. E hou au e faʻaoti ai. Et avant que je termine, Hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau tīaʻi o te ʻĒtārētia. Je voudrais aussi remercier les anciens de l'église. Nō tō rātou faʻaʻoromaʻiraʻa. Pour leur patience, Te itoito. Pour leur courage. Te tōmite patu. Aussi bien pour le comité de construction, le comité de l'église, Te arataʻi. Qui ont mené à bien Tei faʻanaho i te tāpura ʻohipa e tae roa mai i teie mahana. Et qui ont organisé cette construction jusqu'à sa fin. E ʻua oti roa. Et tout est fini. Hinaʻaro noa au e faʻaoti i te manaʻo. Je voudrais terminer avec cette pensée. Tātou taeaʻe Ako, tāʻu atoʻa hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi nō te mau tauihaʻa atoʻa tāna i hōroʻa mai. Un remerciement tout particulier aussi à notre frère Ako, qui lui aussi a prêté beaucoup de ses affaires, de ses outils. E tē hinaʻaro nei au nā niʻa i te iʻoa nā Tamuta, Walmart, Léon. Alors, au nom de tous les entrepreneurs, constructeurs de l'église, Te tahi mau taime i roto i te tereraʻa ʻohipa mai te huru. Parfois, dans de tels travaux, Manaʻo atoʻa te mau mero ē tē faʻahepo atu ra tātou ia rātou. Les membres peut-être pensent que nous sommes en train de les forcer. E mai te mea noa atu ē ʻua teiaha roa i te tahi mau taime tō mātou reo i niʻa i tā tātou tereraʻa ʻohipa. Si toutefois nos paroles ont été un peu dures envers vous, Faʻaʻore mai ʻoutou i tā mātou hara. Veuillez nous pardonner de ces erreurs. I teie mahana, Aujourd'hui, ʻua oti tā tātou ʻohipa. Nous avons terminé notre travail. Māuruuru i te tāʻatoʻaraʻa. Merci à tous. Māuruuru, māuruuru, e māuruuru maitaʻi. Merci, merci, merci beaucoup. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia tātou. Que Dieu nous bénisse. Papi André, māuruuru maitaʻi. Même notre frère Papi André, merci. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa. Merci pour votre écoute.